Toni on ima piso-piso tu tulang nami, tulang rorobot Raja Purba. Makasih, cerita. On pe di hamuna tulang nami, tulang rorobot. Na uli, Amangboru. Dua dope tung songon on dope na boi pasahaton nami piso-piso nami tu hamuna tulang rorobot. Boan hamu di tangiangmuna, nion angka beremuna on, hami on sude angka gellengmuna on. Asa boi do hami tong manomba hamuna di bagas na sai roha tu jolo ni ari on. Na uli, Amangboru. Raja nami, raja bolon. Na uli, Amangboru. Hata na uli, hata na denggan na pinasahatmuna tu hami pomparan ni inanami on. Sude do hami na bintobu na adong di huta on. Anggo pangampuon, annon pe sani mangampu ma hami di haroromuna raja nami, sude angka na mandok hata doli tu hami. Alai anggo saudari raja nami, mauliate do dohonon. Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan, terima kasih telah like, subscribe, dan komen channel YouTube ini. Tuhan Yesus memberkati kita semua.